Tsis ua tsi. Hnub no wb tuaj de zaub mas, zaub mas zoo tiag tiag na. Thiab zaum no cov zaub laus lawm na, ces tawg paj daj rhuv zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. No kuv poj niam wb tuaj mus de zaub, zaub mas tawg paj zoo nkauj tiag tiag na. Paj mas daj rhuv xwb, kho siab zim xwb na. Lub caij paj zaub tawg no ces zoo nkauj tiag tiag. Tau ib ntus no kuv tsis khoom, nyuam qhuav yuav poj niam tshiab tshiab thiab ces yeej tsis los thaij movie tso rau YouTube li na tsoom phooj ywg na. Ntev kawg nkaus li lawm na. Zaub ces ntau tiag tiag, kho siab zim xwb, paj zaub mas daj rhuv, hauv kaus zaub mas khuam ntxim qab tshaj plaws na. Deb me xwb. Nej paub hais tias wb tuaj de ib fij no coj mus muag tau 3 xees, 3 xees Nyab Laj na. Kuj tau ub, ib co paj yeeb nrad thiab. Ces kuj tseem muaj neeg nyiag cog yeeb thiab. Koog nram hav no yog lawv koog, koog yeeb no na. Ub, cov neeg no ua yeeb ntau. Lam dag xwb nawb. Zaub mas zoo tiag tiag.